Sekarang konsepnya adalah menikmati yang sedang dijalani. Jadi jangan tanya kapan ini, kapan itu. Karena semua akan ada waktunya sendiri. Hidup bukan tentang tergesa-gesa untuk mencapai tujuan, tetapi tentang bagaimana kita menikmati setiap proses. Terkadang kita terlalu sibuk menanti sesuatu terjadi, hingga lupa mensyukuri apa yang sekarang sudah kita miliki.